Lɔcdan tɛth Kuäär Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ, cɛ kɔn mat kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ rɛy matdan kɛ kui̱ Dec South School. Ca mat kɛ Eastern Upper Nile field. Kɛ gua̱a̱th do̱do̱ kɛ ba jɛ a diɛny ni ciaŋ do̱do̱ kɛ a thuɔ̱r kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th i̱ duɔl kɛ na nɛy tin ca nɛy la committee kɛ jɛn panel ɛmɛ. Ram ɛn a chairperson ɛ James Tut Kuɔl, secretary ɛ Pastor Michael Wiec, coordinator ɛ Pastor Lamdu, panel correspondent ɛ Elder Dol Kuey, member ɛ Elder John Guy, Elder Dol Thor, kɛ Pastor Acuɛ. Mi ca mɛk ni mɛ ɣöö mi ba lat kɛ gua̱th ɣöö ba South School ba dhil diɛny online kiɛ ba dhil diɛny kɛ video. Mi tuɔɔk kɔn liŋ banɛ diɛny walɛ do̱do̱ ɛ lesson bäkɛliɛn. Ŋuɔ̱t kɛn kɔn lesson bäkɛliɛn kɛn kɔn diɛny tëëk rɛy nyuun wanɛ mɛ dɔ̱ŋ bia nɛn. Ɛn ram ruacɛ jɛ ram la chair kä ta̱a̱ ŋi̱i̱cɛ min ba diɛny lesson walɛ ciötdɛ cɔalɛ David Kɛk Col. Ram ti cam dämɛ dämanan kä mɛthdan ni Dol Kuey Dɛŋ. Ram ti cam dämanan Dol Kuey ɛ mɛthdan ni Elder Dol Thor. Ram ti cam dämanan ni Dol Thor ɛ mɛthdan ni Pastor Ruac Col. Ram ti cam Pastor Ruac Col ɛ mɛthdan ni Pastor Lamdu. Ram mi lot nhiamda rɔ guam mi te cam Pastor Lam, mɛthdan ti ŋi̱i̱c ni James Tut Kuɔl. Go̱o̱rä bä yɛn diaal cöl kɛ cöl Kuäär ni Yecu Kritho. Amen. Wä kɔn kä min banɛ ŋi̱eec ɛn walɛ, ŋut ɛ kɛn kɔn wä kä min banɛ ŋi̱eec, bä ram kɛl bä moc kɛ bä thiec kɛ wä dee kɔn bo̱th rɛy palɛ, dämanan ni Pastor Lamdu. Lɔcdä tɛth kɛ malä, kuɛ la ti kɛɛl kɛ nɛy warɛ mi gua̱n cuŋni. Riet ti bi nɛy bo̱th tin bi wä jaw rɛy lo̱c ni kɔ kɛ nɛy diaal ni bikɛ liŋ cu di̱th kɔ. Gɔaa mi kɔn kä ŋi̱i̱cdan, ŋi̱i̱c in banɛ diany in walɛ, do̱do̱ ŋi̱i̱c in bäkɛliɛn rɛy South School kɛ jɛn quarter ɛmɛ ala Icaya. Ce̱t ɛmɛn ŋäc kɔn ɛn wen, do̱do̱ diany kɔn Icaya. Kɛ juɔk ci wä do̱do̱ ci kɔn tha̱a̱ŋ cuŋni ci kɔn kɛ diany in walɛ ruac kɔn kä ciök in 13diɛn, ciök in 14diɛn, ciök 34diɛn, wäni kä ciök in 37diɛn. Da̱a̱k da̱a̱k kɛ ni ti gööl. Kä tukdɛ guamɛ ɛn ciök ŋi̱i̱cdan kiɛ tha̱a̱ŋ ŋi̱i̱cdan ca gɔ̱r ŋa̱r kɛ Kuoth. Rɛy ŋi̱i̱c nɛmɛ kɛɛliw lɔ dɔ̱ ti kɔn ti ŋuan ti banɛ diɛny thi̱n mi ci kɔrdan pal piny, mi galam kɛ ka̱n kä buk bi ka̱n kɛ buk kɛɛl kɛ nɛy gua̱a̱th ti thi̱n. Mɛmɛ rɔ tɛkdan kiɛ ciök ban ti di wi̱c lɔ dɔ̱ ɛn ɛ Icaya ciök 25 bɛth in 9diɛn. Icaya ciök 25 bɛth in 9diɛn mi ti kɛ Baibol bi duŋ bi ka̱n. Laarɛ jɛnɛ pan wä kɛɛl. Jɛn ɛn cäŋ ɛmɔ bikɛ wä kɛ thuɔ̱k. Jɛn ɛ Kuothdan canɛ ŋäth ni jɛ kä cɛ kɔn kɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn Kuoth Nhial in canɛ ŋäth. A loc kɔn tɛth rɛy kɛnɛdɛ. Ɛ jɛn ciööm ban ti wi̱dan mi ce̱tkɛ nɛmɛ rɛy kä min ca gɔ̱r rɛy bo̱ŋ ŋi̱i̱cä. Dɔ ca cɛɛr mi tɔt ca lat gɔmɛ kɛ tukdɛ ŋo̱o̱ tëëkɛ ŋi̱i̱c ruaacni Kuɔth mi ci ruac Kuɔth lat kɛ kui̱ liakä kɛ cäŋ kɛ. Rɛy nɛy diaal liɛŋ kɛ thuk Kuɔth cukɛ wä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ min ŋi̱i̱cɛ. Tëëkɛ ciek kɛl mi liŋ min ca ŋi̱eec. Cuɛ ŋi̱i̱c liep ɛlɔ̱ŋ mɛni mëë ci ŋi̱i̱c ɛ thuɔ̱k. Mëë ci ŋi̱i̱c ɛ thuɔ̱k lɔ dɔ cɛ ben kä ŋi̱i̱c. Ŋi̱i̱c ben jiök ɣöö ɛn ci carä cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ca tekɛ cuɔc ɛlɔ̱ŋ rɛy cɛɛrädä. Kä nhɔakä jɛ ɣöö dee dhil lat. Dee dhil lat ɛn duer ɛn di̱i̱t in te gää. Mɛni mëë ci ŋi̱i̱c ɛ thiec ɛn ɣöö kä ŋu ci dui̱r ɔ. Cɛ ŋi̱i̱c lar ɣöö ɛn cä duer kɛ duel yakä kɛ ɣöö ɛn cä rɔ guic kɛ kɔn in di̱c wä kɛ neen. Cä jɛɛny ɛlɔ̱ŋ gɛ jɛ gɔɔy puɔ̱nydɛ. Nhɔakä rɔɔdɛ kɛ ta̱a̱ gɔɔy kɛ min gɛcɛ. Mɛni mëë ci ŋi̱i̱c jiök i̱ nɔmɔ ciɛ duer liakä. Duundɛ ɣöö ɛ duer cɛrä. Mɛni kɔn lɛ go̱rɛ ŋi̱i̱c nɔmɔ kɛɛliw ɣöö ɛ kɛn ni kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan dɔ̱dɔ̱ duer cɛ rɔɔdɛ tok kä tok rɔɔdɛ i̱ luaac. Jääkä mi di̱i̱t. Nyuthɛ ni kɔn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ɛn liak puɔ̱nydɛ thilɛ dɛɛk, thilɛ gua̱a̱th cuŋ thi̱n. Raan kiɛ jääk dɔ̱dɔ̱ cɛ diɛɛr kɛ jɛn ɛ liak puɔ̱nydɛ. Dɔ̱dɔ̱ liak cua riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca nɛn duundɛ ɣöö jiɛɛr rɔ rɛp ɛlɔ̱ŋ. Rɛy nɛn tin kɔn tin liak rɔ̱diɛn rɛy yiëëkädiɛn. Tin kui̱c ɛmɛni ɣöö dee kɛ kɛn kɛ ka̱n mi dee ben kä ram mi dɔ̱diɛn. Rɛy juɔk nɔmɔ kɛɛliw kiɛ rɛy ŋi̱i̱c nɔmɔ kɛɛliw mɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ liakä. A kɔn ciɛ pär wec mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɛnh ni kɔn tin ci rɔ̱diɛn car wi̱i̱ thar wi̱i̱dɛ gua̱a̱mɛ. Kɛ dɔ̱ tekɛ mi gua̱th bi kɛn di ruac thi̱n. Kɛnɛ kä cäŋ in jiöl kɛ cäŋ a kɛl ɛ wänɛ kä guudiɛn do̱do̱ bakä bi kuɛn nɛy ti gööl pa̱r rum piny ko bi nɛy wä wä nhiam rɛy ka̱a̱thni tin kɔn tin bi nɛy kɛ kuany kɛ dee ni̱n tin gööl. Cäŋ in bi kɔn a liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ cäŋ a kɛl. Tëë mi ba lar thi̱n ɛ dämanan Duɔl Kuëë mi cuk lɔcdɛ kɛ kui̱ kä min ca gɔ̱r ɛ cäŋ a kɛl. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee kɔn Kuoth la tɛth lɔaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛ min ci cop lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ in kɛɛliɛn. Cäŋ in kɛɛliɛn cɛ title ɛ cɛ lat i̱ Riɛk kɛ Kui̱c Dori. Riɛk kɛ Kui̱c Dori, min go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ, dee lat thi̱n ɛ mi ca lat kɛ kui̱ Babilɔn. Kä Sabbath School ca kɔn thiec nɛnɛ ɛŋu ci tuɔɔk kɛ kui̱ Babilɔn, ɛŋu lat kɛ ruac go̱o̱k kä mi jiääk ɔ kɛ kui̱ Babilɔn. Babilɔn ca lat ɛ ɣöö wec kɛl, kä ta̱a̱ nyɛ wal mi tekɛ kuak ti ŋuan, mi tekɛ ciaŋ tekä nath mi dɔ̱diɛn, tekɛ tin diaal in tɛth loc nath kɛ kɛ. Ci man nɔmɔ kärɔadɛ ci Sabbath School cop kä Babilɔn, ci ruac Kuɔth ɛ predict, jɛn gua̱a̱m ba ji̱ Kuɔth ba wä cieŋ thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ben. Ŋäc kɔn ciaŋ ɛ tekɛ Babilɔn, kä kuäär Babilɔn. Kuäär Babilɔn tëë ciaŋ kapä nhial mi di̱i̱t rɛy tekä mëë tëë thi̱n. Kɛ ruɔ̱n 738, ɛ ka̱n Yecu ni dap, cɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ ca Babilɔn, cɛ mëë lat kɛ kui̱dɛ, cɛ kumɛ, cɛ käk. Duundɛ ɣöö min go̱o̱r kɔn ɛ kɛ dhin dɔ̱diɛn, ɛn dee kɔn wä thi̱n ɛn banɛ, man banɛ lat ɛ gɔaa, min dee cop lɔcdan kä Sabbath School ɣöö ci Isaiah cɛ lat ɣöö bi do̱r bikɛ dhil cuuc. Dee kɔn rɔ thiec nɛnɛ, kä ca thiec kä Sabbath School ɣöö nɛnɛ Kuoth ɛ luɛl naath, min jak naath kä gɔaa. Kuoth ɛn gɔaa min ca gɔ̱r gua̱th ti diaal ɣöö Kuoth gɔaa ɛ, kä ŋäc kɔn diaal ɛ cop lɔcdan Kuoth thilɛ gɔɔydɛ pek. Lɛr ni diaal lɛr kɛ jak cuuc mɛn gaat ti tiɛni. Kɛ kui̱ ram kɛl, kiɛ kɛ kui̱ kuäärä. Dee kɔn rɔ thiec nɛnɛ ɛŋu cuc kɛ do̱r, ɛŋu jak Kuoth naath kä cuc kɛ jɛ mɔ. Kä Sabbath School ca riet ca lath piny ɣöö nɛnɛ. Ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ, ram mɛ ruac kɛ Isaiah, ɛ jɛn Yecu ɛ luɛl naath wi̱c jiaath. Dee kɔn cuɔ̱c i̱ cuc kɛ naath guic, kɛnɛ cuɔ̱c i̱ cuc kɛ, kɛnɛ cuɔ̱c i̱ ci ben cuc kɛ Yecu. Yecu cɛ ben cuc jɔc jiaath, ci naath cikɛ cuc kɛ dup ti gööl ti ŋuan rɛy tëëk kɛ nɛmɛ. Mi la Sabbath School, lat ni ɣöö, lat ni complexity of sin. Ala duer, ala dit duerkä min ca luäŋ kɛ naath kɛ li̱eŋ. Dee naan i̱ cuuc kɛ kui̱ dui̱rä, ɛ ciɛ lar Kuoth. Kuoth thilɛ option, thilɛ alternative. Mi ci riɛk, mi ci gua̱a̱th, mi ci ca ben, ci raan, mi cɛ min ca lar jɛ Kuoth. Mi kɛn ɛ luäŋ kɛ mi liɛŋɛ jɛ. Thilɛ alternative mi dɔ̱diɛn mi bi Kuoth, mi bɛ rial kä kɛ kui̱ raan. Unless bi raan wä rɛy kä nɔmɔ, you know, min gɔaa lɔ̱ŋ rɛydɛ, Kuoth ɛn ci ba̱ny piny puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn la wä raan jɔk ɛ luɔr rɛy ri kä min ci wä thi̱n. Ala nɛmɛ jɛn ɛ lat kɛ kɔn ci ɣöö nɛnɛ Kuoth ɛ gua̱n muɔ̱ɔ̱ni mi la lät muɔ̱ɔ̱t. Ku dɛr ji̱ moc kɛ riɛk kɛ piny nɛnɛ bi bɛydɛ kulɛ wä jek. Kuoth ci cäŋ ɛnɔnɔ duundɛ ɣöö duer conflict of sin mi ci kɔn ɛ luäŋ kɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wanɛ mɛ. Ɛ jɛn nööŋ rik diaal i̱ cɛ tiɛt tiɛt. Duundɛ la gua̱n jiäkni la lätdɛ yɛ kɔn ɣöö rik tin jek yɛn kɛ bɛc. Rik ti nööŋ Kuoth kɛ kui̱dun ci Kuoth cɛ yɛ lam. Duundɛ ɣöö la kɔn ɛ bäny ni duɔ̱ɔ̱p Kuɔth piny. Mi kɔn duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ba̱ny piny ɛ banɛ yɛ wä cäŋ ala raan. Mi canɛ wä cäŋ ala raan ni yɔ, raan ni ciaŋ la latdɛ ni mi jiääk. Ala raan ni ciaŋ la latdɛ ni mi jiääk. Dee kɔn kuɛn kä Isaiah ciökä 13 bäth 16. Kɛ riet in ca gɔ̱r nɛnɛ kä ba gaatkiɛn näk, kä ba gaatkiɛn näk nikɛ wäŋ, nikɛ waŋdiɛn. Kä ba kuak dhorikiɛn pec, kä ba mänkiɛn ka̱n kɛ buɔ̱m. Ala nɛmɛ ɛ jɛn riet in jiɛth lɔc naath ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö nɛmɛ nööŋ kɛ kui̱ dui̱rkä kɛ kɔr ɣöö mi ci naath ca Kuoth ba̱ny piny. Kuoth cɛ ce̱tkɛ political leaders. Mi ca ba̱ny piny ɛ naath yɔ, bɛ naath wä punish kɛ ɣöö ca ba̱ny piny. But duundɛ ɣöö gua̱a̱ny ci kɔn wä thi̱n, ɛ jɛ la kɔn rikdan ɛ wä jek thi̱n. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ dee nɛmɛ cä liŋ ɛlɔ̱ŋ kä cäŋ ɛmɛni dee nyɔk loc ram ɛn la introduction. Amen. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lɔcdan piny ɛn tɛmɛ kɛ liŋdan mi cɛ ben ɛmɛ. Ɣöö car kɔn ɛ di ɛn ɣöö bɛl kɛ kɔp ti nyin ŋuan. Kä ŋuan ti ŋuan lɔ dɔɔ bä kɛn kɛ ɣöö ci raan mi ci gɔaa lɔ dɔɔ ci raan ruac bä kɛn a la mi la bä kɛ ɣöö ci mi guac lɔ dɔɔ ciɛn la bee la consequence. Ŋa̱cɛ jɛ dee kɔn ti ŋuan dee kɔn kɛ lat thi̱n. Ɛŋot ɛ kɛn kɔn ŋuan ni lat lɔ dɔɔ banɛ dämandan ni duɔl thɔr banɛ nyin nyɔk welcome kɛ ɣöö dee duɔl ar kɛ min ca gɔ̱r kä Monday. Alɔŋ liak tɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Min ca gɔ̱r kä Monday, mi ca lar ɛ rɛk Babilɔn di̱i̱t in jɔak. Kɛ ruɔ̱n 666 ka̱n Yecu ni dap. Tëëkɛ kuäär mi ca cɔl ɛ Nebuchadnezzar. Ɛn kuäär ɛmɔ cuɛ Babilɔn cuɛ rialikä cuɛ tɛth. Kä Babilɔn kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɔ tëë riɛŋ mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱n ti kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jɛn gua̱a̱n tëë thi̱n. Tëëkɛ da̱a̱p kɛnɛ kuak diaal in bum ni kɛn tëëkɛ rɛy Babilɔn. So cu Babilɔn cu la wec mi gɔaa kɛ kɔr kä mëë ci kuäär ɛmɔ jiɛɛn cu gatdɛ ben kuäärä mi ca cɔl ɛ Nebuchadnezzar. Rɛy rui̱c ɛmɛ tëë thi̱n ɔ ɛ jɛn Nebuchadnezzar mëë ci bä rom kɛ ɣöö ci Juda cɛ ka̱c raar kä mëë ca la̱r ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö cikɛ duer nhiam Kuɔth ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ kä cäŋ ɛn pay wä. And then cu Kuoth cuɛ wun mi ca cɔl ɛ Nebuchadnezzar use kɛ ɣöö bɛ nɛy ti̱ni bɛ kɛ nyuɔ̱th ɣöö Kuoth jathin kɛ duec. Kɛ ɣöö ci riɛkdiɛn cɛ cop ni nhiam Kuoth ɛn ɣöö ci Kuoth ci kɛn ɛ ba̱ny piny. Wec mi ca cɔl ɛ Babilɔn kɛ wä ki̱t te kɔn thi̱nɛ ɛ jɛn in cuŋ wec mi ca cɔl ɛ Iraq gua̱a̱thdɛ, literally kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö wec jɛ nɛ. And then kɛn wä ki̱t ɛmɔ Babilɔn rɛy kuäärdɛ mi di̱i̱t, rɛy riäŋädɛ mi di̱i̱t, rɛy gɔɔyädɛ mi di̱i̱t. Ɛn nɛmɛ kɛɛliw nyuuth ni kɔn ɣöö wec ca cɔl ɛ Babilɔn ɛmɔ kɛ wä ki̱t ɛmɔ ɛ wec mi gɔaa. Kiɛ jɛn gua̱a̱n te ria̱ŋ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, jɛn gua̱a̱n te thi̱n. But ci thiec kulɛ ben ben ɛn ɣöö ci wec ɛ ca cɔl ɛ Babilɔn ɔ cɛ ben thuɔ̱k i̱ti kɛ gɔɔydɛ nɔmɔ kɛɛliw. Kɛ thuɔ̱k ɛ pi̱c di̱t nɔmɔ di̱t ɛ jek kɛ bok mi ca cɔl ɛ Daniel ciök ɛ gi̱i̱c di̱t ɛ kuɔk kuɛn ji̱n gɔaa kɛɛliw kɛ biɛ ŋa̱c Babilɔn ɛmɔ cɛ ben thuɔ̱k i̱ti. Duundɛ ɣöö gua̱a̱mɛ go̱o̱r ɣöö tiɛmɛ kɔn ɣöö kɛ ruɔ̱n 539. Ci wec mi ca cɔl ɛ Madai cɛ ben jiɛɛn cɛ Babilɔn cɛ mak. Kɛ ɣöö ci Babilɔn cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kuäär mi ca cɔl ɛ Nebuchadnezzar cɛ rɔɔdɛ liak ɛ cäŋ ɛ ni jɛn cɛ Kuoth ɛ moc kɛ buɔ̱m cɛ pa̱r wec. Cɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t cɛ tɛth. Ɛn puɔ̱ny mi di̱i̱t cɛ tɛth ɔ cɔl ɛ jɛ Marduk. Mi luni ɣöö kuäär kuth mi. And then cɛ nɛy diaal cɛ kɛ jakä ba pal ɛn nɔmɔ. Bi nɛy diaal bi wi̱cdiɛn la̱th kä mɛn te piny ɛ ci ma ɣöö ba guic ni Kuoth in cak raan in te nhial. Cu liak ɛmɔ kɛn duer di̱i̱t ɛmɔ cuɛ Babilɔn cu nöŋ ɣöö ba jɛ däk. Kɛ ɣöö nɔ cu Kuoth Nhial wec ca cɔl Madai cu moc kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ ben kɛ ɣöö Babilɔn ben däk. But go̱o̱r ɣöö ba la̱r kɔn a bok go̱o̱k mi ca cɔl Isaiah ciök kä 13 ku la bäth ɛn 17diɛn. Ci bäth ɛn 17diɛn cɛ wänɛ nɛnɛ ɛn bä ji̱ Madai jakä makɛ ti ma jakä makɛ kɛ tin ci riɛk kɛ ciɛk in bo̱o̱r kɛnɛ daap. So ce̱tkɛ mi liŋ kɔn gua̱a̱m dämaari kä nyimaari ci Kuoth Nhial lat ɛn ɣöö ɛn bä ji̱ Madai bä kɛ nööŋ nhial bi kɛn wec mɔ mak kɛ ɣöö kɛn cikɛ riɛk kɛ ɣöö tëëkɛ ciɛk in bo̱o̱r, cikɛ riɛk kɛ ɣöö tëëkɛ daap, cikɛ riɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn rɔ̱diɛn, cikɛ riɛk kɛ ɣöö te wec mɔ kɛ riɛk mi di̱i̱t bi kɛn ɛ dhil däk. Then cu dak Babilɔn cu ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Kä cu wur mi ca cɔl Artaxerxes cu ben kä cu Marduk cu ben remove kiɛ cu ben woc gua̱a̱thdɛ. Kɛn ŋot kɛ mi pal kɛ jɛ, kɛn ŋot kɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Walɛ wec mi ca cɔl Babilɔn cɛ dak. Cäŋ ni mëë ci ruic jiɛn cɛ wä Greek ŋotdɛ te Babilɔn tëë däkä. Mëë ci ruic jiɛn cɛ wä kä Rome ŋot Babilɔn tëë däkä. Now kɛ wä ki̱t te kɔn thi̱nɛ ɛn Babilɔn ɛmɛ ca lat kɔn kä ti nyin ŋuan ɛn ɣöö Babilɔn ɛ di̱t ŋu kɛ jɔw dhöökä. Kɛ ta̱a̱ ɛn tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ level in te thi̱n, rɛy riäŋädɛ, rɛy kuäärädɛ, rɛy lo̱kädɛ kɛ ruac Kuoth kɛnɛ mɛn go̱o̱r Kuoth ɛn ɣöö dee guɔ̱ɔ̱r ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ nöŋ pɛn kɛɛliw ce̱tkɛ mëë ci kɔn tuɔɔk kä Nebuchadnezzar. Kɛ ɣöö nɔnɔ ci Kuoth moc kɛ gak kä Kuoth cɛ lat ɛ jɔc ɛn ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ dhil däk. Ci bok ni Isaiah ɛn ci kɔn kuɛn ci ɣöö 13 bäth in 9 in cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ cäŋ luɔ̱k Kuɔth Nhial a beyni, cäŋ in bec bec, cäŋ gaak mi läth. Ɛn cäŋ ɛmɔ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jakä day, bɛ ji̱ dueeri tin cieŋ thi̱n näk. So mi ciɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ gak Kuoth kɛ ɣöö ci raan cɛ ka̱c raar nhiam Kuoth kä cɛ mɛn go̱o̱r Kuoth cɛ ba̱ny piny. So jɛn ɛ lat kɛ kɔn kɛ kui̱ Babilɔn. Min go̱o̱r kɔn kɛ ŋua̱t tɔt ɛmɛ ɛ ɣöö kɛ ta̱a̱n tekɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n go̱o̱r ɣöö bi pal Kuoth kɛ ruaadɛ. Ci gɔɔy wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi naŋ ce̱tkɛ mëë ci gɔɔy Babilɔn cɛ na naŋ kä cu Babilɔn cu nöŋ pɛn kä cu dee cu kuäär wi̱i̱ dee. Amen. Amen. Kɛ ɣän tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat kɔn däman ɛn duɔl thɔn. Go̱r kɔn at least kɔ ci kɛn ɛ pɛth bä ɛlɔ̱ŋ kɛ min ti cik ciek. Dee kɔn moc kɛ baŋ bä kɛ at least 2 minute. Tiɛm ni da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k. Do dee ram mi dee duɔl lar bä kɛ kɛn lesson da̱ŋ rɛw tini. Dee moc kɛ baŋ kɛ ŋot te kɔn kɛ extra time. Ni ma thin ko comment. kɔn run 3,519. Ti kua Babilɔn ëë kulɛ da̱k kɛ jɛ. Jɛn go̱o̱r bä kumɛ näk ɛ wiaa kɛn. Jɛn däkɛ kɛ wäär. Kɔn puɔ̱ny ɛn Nebuchadnezzar kiɛ Nebuchadnezzar cɛ nɛɛkɛ diaal cɛ kɛ nööŋ. Bɛlcathar min ku la gatdɛ kɛnɛ lesson ëë ku gua̱n ëë ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë ku Kuoth lɛ buth kɛ jɛ. Kɛnɛ lesson mɔ kɛnɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë ci Kuoth Nebuchadnezzar mëë ciɛ luɔc piny kɛ ɣöö cɛ kuaŋ nööŋ ni kä Juda cɛ ku lɛ nööŋ gua̱a̱th ëë tik ro̱o̱liɛn kɛ ɣöö cikɛ Juda cɛ kɛnɛ tiam. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ kuak tëë ca kulɛ nööŋ tëë rɛl kɛ ro̱o̱diɛn ala kubayi ni luaak Kuɔth ti la mɛni bo̱o̱th kä ca rialikä la ti rɛl kɛ ro̱o̱diɛn. Cuɛ kɛ nööŋ, cuɛ kua̱rikɛ, cuɛ kɛn bo̱o̱th kɛ minister kɛ diaal cuɛ kɛ nööŋ kun ala maath kɛ kuaŋ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cikɛ wä maath kɛ luɔm kɛ diaal kɛ la̱tkɛ ni ti jiäk ti ci ro̱o̱diɛn luɔt ciɛ ti la̱tkɛ walɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Kuoth kɛ waŋ lɔcdɛ. Kɛn lɛ ruac kɛ gök kɛ ɣöö cɛ thil gök ɛn puɔ̱nydɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Daniel ka̱n ɛn nööŋ gua̱a̱ ŋa̱a̱r mi ŋa̱r naath thi̱n kɛ ɣöö ciɛ gua̱a̱ mi lo̱r rɔɔdɛ kɛ ram mi la raan Kuɔth. Kɛn ɛmɛn ɛ cäŋ ɛmɔ thil ram mi dee communicate kɛ yɛ cu Kuoth ci go̱r ɛn ɣöö kɛn bɛ ruac kɛ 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 duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Cu ŋuani cu gɔ̱r ci mëë cɛ gɔ̱a̱r kä päm Thaina. Puɔ̱ny duëël. Cu ŋɔak cu gɔ̱a̱r thi̱n ɛn ɣöö wal nɛmɛ kumɛ du ca däk ji̱n Medo Persia. Ji̱n Babilɔn. Ba ka̱n ɛ kuäär Medo Persia rɛ jɛn bikɛ ben kɛ jɛ mɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ji̱ Medo Persia tekɛ piny ca Babilɔn kɛ ɣöö ɛ piny mi tekɛ yiër ca tɛt. Ciɛ ku thuŋ ben rɛc. Kä yɛn a yɔ̱ŋ a kuaŋ ca bap ca päl ɣööŋ ca lat a go̱ŋni cɔal a Isaiah ɣöö ben ni ɛ rɛc bikɛ ben kɛ ɣöö ba bap ba jek kä tëë ɣööŋ kɛ. Ci duŋdiɛn ɛ bi rɛc kɛ jɛn lo̱l ni ka̱n ala ca tɛt ɔ ca na jek duŋ na yɔ̱ŋ a kuaŋ. Ɛ jɛn ka̱m na kɛ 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 jɛn däkdiɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p däk ɛ däk ɛ Babilɔn kɛ jɛ ɛ duŋ liakä kɛ ɣöö latkɛ ni nyin liakä math ni kuaŋ latkɛ ni ciaŋ lɛɛrkɛ latkɛ ni ti jiäk. Ɛn ɣöö cɛ guic i̱ da̱a̱p in tekɛ jɛ ɛ cɛ da̱a̱p Kuɔth i̱ ca rialikä kɛ ti rɛl kɛ ro̱o̱diɛn. Cɛ wä nyɔk ɛnɔɔni kuɛ ti rɛl kɛ ro̱o̱diɛn kɛn ti ci ro̱o̱diɛn rial kuɛ kɛ lɛ liɔm tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ kɛn ɛ nöŋ na riɛk bä kä kɛn ni̱n kɛ rɔ waak kɛ ɣöö ti rɛl kɛ ro̱o̱diɛn wakä liɔm kɛ ti rɛl kɛ ro̱o̱diɛn run bɛ Kuoth kɛ ɛ ŋɛɛny. Kɛ ɣöö Babilɔn in jɔakdiɛn jaathin i̱ yɔɔk wä kɔn wä nyɔk ɛ guuni. Ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö bä kumɛ ni bɛ la̱th thi̱n duɔ̱p i̱ da̱k jɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ti rɛl kɛ ro̱o̱diɛn cakɛ liɔm kɛ ti ci ro̱o̱diɛn rɛl. Nɔmɔ ɛn ɛ jɛn dee math thi̱n kɛ cär Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen, amen. Kɛ lɛr ti gɔw tin kɔn liŋ kɛ Pastor James ŋa̱cɛ jɛ ɣöö dee kɔn ti ŋuan dee kɔn kɛ nyɔk math thi̱n nyɔk yɛn nyɛy tin guic ɛ buɔ̱n tɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö ruaacni go̱o̱k ti nya lat kä Icaya. Kɛ gua̱a̱th ɛ dan te kɛn kɛ mi lot kɛn ɛ lo̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Gua̱a̱th in te kɔn kuën kɛ banɛ wä nhiam kɛ lɛr diaal ti go̱o̱l tin bi kɔn nyɔk liŋ kɛ ni̱n kɔ̱kiɛn ŋot jɔk rɛy bok ni Icaya. Ŋot ɛ te kɔn kɛ baŋ ti ŋuan ŋot nhiam kɛn Baibol kɛn pɛndu kɛ bokdu kɛ mi thil ji̱ Sabbath School bikɛ gɔ̱a̱r piny. Ŋot ɛ wä kɔn kɛ wä nhiam kɛ Tuesday. Ŋot ɛ wä kɔn wä nhiam kɛ Tuesday kɛ mɛthdan Ruac Col. Thank you. Kɛ Tuesday ruac in ca lat thi̱n. Kɛ ca lat nɛ pɛn kua̱r pa̱a̱m. Tuesday la pɛn kua̱r pa̱a̱m. Ɔ kuäär mi jɛ pɛn pa̱a̱m. Ca kulɛ wee kɛ jɛn loc pɛcä. Kɛ kɔr gua̱th ëë ci kuäär ci Babilɔn jɛ pɛn. Wa cɛ nɛ Kuɔth cɛ kɛ lony. Cɛ kɛ lony kä pɛc ciaŋ pɛcä mëë tekɛ thi̱n. Ɣöö nɛ Kuoth ɛ gua̱th ëë ci Kuoth ba̱ny piny ce̱t mi ni kɔn liŋ mi daan. Ci Kuoth ɛ go̱r bakɛ nyuɔ̱th pɛn in kui̱ nyuanɛ cikɛ wä thi̱n ci Kuoth ba̱ny piny Kuothdiɛn. Cakɛ bi la̱th tëë nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛ i̱ tëë nɛɛni kɔ̱kiɛn cakɛ wä cieŋ ɛ jiäk. Duundɛ ɣöö ci Kuoth ɛ jiök bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ba yɛ lony. Bi kuäär bi yɛ cieŋ ɛ jiäk bɛ wä pɛn. Bi do̱ yɛn bä bi yɛn ɛ jiök ɛn ɛ i̱ ci ku pɛn. Ci ku cien kɛ nɛy. Ca kulɛ wee nɛmɛ ca lat ɛ cɛɛt ɛ ruac Kuɔth. Ca wä ca̱a̱t kɛ nɛy ti ci li̱w. Duëë wa ca lul nɛy ti ci li̱w. Ca wä kɛn nɛy ti tɔ̱ni tin te ro̱o̱l jɔɔni ner kɛn mänikiɛn. Lot ni ɣöö nɛ lat Kuɔth ɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal tëë ci kɔn lät rɛy kuäärä kä ca rɔ̱diɛn liak. Ca ruac mɔ ca̱a̱t ɛ Kuoth kɛ kɛ. Ca wec ruac mɔ ca lat kɛ thok go̱kä ni Icaya. Ɛn ɣöö Cɛ tekɛ naath ti ci lät rɛy kuäärä. Ti ci rɔ̱diɛn liak duundɛ ɣöö kuäärä pɛnɛ. Canɛ ben jek rɛy ruac Kuɔth ɛ Bɛlcadhar. Mëë ci kuäär ka̱n kä gua̱n kɛ kɔr gua̱n mi tɔt mëë yɛ kuäär käp cɛ rɔ yul liak kiɛn min ci kɔn liŋ mi da̱a̱n. Cɛ lät kɛ tin go̱o̱rɛ tin tɛth kɛ lɔcdɛ ci ma tin go̱o̱r Kuoth kɛ cɛ kɛ cu lat rɛy rueckädɛ. Mëë ci liak ɛmɛ tuɔɔk. Ni kɛn cäŋ ɛ but kɛ jɛ kɛ ŋar ci kɔn yul liŋ mi da̱a̱n ɣöö cua kuäär yuk ka̱n ni kɛn wäär ɛmɔ. Ca jɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi ci tuɔɔk rɛy liakädɛ. Ci yat ben gɔ̱a̱r ca bɛ lat min bi tuɔɔk kä jɛ. Yat ɛ jiök ɣöö ji̱n ca i̱ thɛm. Kä ci kual ɛ yät. Kä kuääru ba jɛ woc kä ji̱. Kɛ jɛn kɔr gua̱th mi ce̱tkɛ ni mɔ kɛ ɣöö ci liak di̱t. Mi do̱o̱c ci naath ci ben ca kuäär ca bi woc. Kuäär ruac ɛmɛ lat kɛ ɣöö nɛ ɛn liak puɔ̱nydɛ. Ci Kuoth ɛ guic ɣöö nɛ jɛn ɛn duer in di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn duer ɛ tuɔɔk ni nhial. Mëë tuɔɔk ni kä ram mëëdan ëë ca jakä mi gɔaa Kuoth. Kä jɛn duer ëë ci Adam ben jakä pɛn. Ɛn täämɛ ŋot ɛ bä kɔn diaal ɛn liak puɔ̱nydɛ. Mëë ci kɛn kua̱r diaal tɔ tëë ci ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä cɛ kɛ jakä pɛn kä Kuoth. Kɔn diaal bä kɔn jakä kɔn kä pɛn. Ɛn ni mi tëë ram mi ci ŋa̱c ɣöö i̱ Kuoth ëë jɛ ram min tekɛ tëk. Ti tëk nath kɛ jɛ kä jɛn tekɛ lua̱ŋ ɔ jɛ ram mi dɔ̱ŋ bi Kuoth ɛ kulɛ tha̱a̱c ɛ jɛn kɛ ɣöö Kuoth yɛn kap naath nhial, bi Kuoth ɛ kulɛ nööŋ nhial. Mi wëë tekɛ ram mi wëë ca rɛy rueckädɛ mɔ bi Kuoth ɛ ka̱m jɛ mɔ. A cäŋ jɛ rɛy la luaak Kuɔth bä. Mi wi̱i̱ rɔ wä nyuɔth ce̱tkɛ nɛy ti ci ruec tëë dɔ̱ŋ tëë mi wä nööŋ nhial ci bi rɔɔd nyuɔth kɛ jɛ. I̱ ti̱i̱ kɛ ŋäc mi gɔaa mi dee lɛc nɛy kɔ̱kiɛn bä ŋot ɛ bä. Pɛn kɔn kɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Nɛmɛ min ca lat i̱ caya. Lɔ duni ɣöö nɛy diaal bi rɔ kam nhial tɔ kɛ Kuoth bä kɛ luɔc piny. Ca cɛɛt mi lat ca lat kɛ kui̱ kua̱r ɛmɛ. Mi ji̱n wi̱i̱ kuën kä jɛn Daniel cio̱kä 4:5 di history ni nɛn tin ci pɛn di i̱ wä jek thi̱n. Ku ci kɔn bi kuɛn ɛ history mi di̱i̱t ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö cɛ ruac kɛ kui̱ pɛn kä liak ɛ ci Nɛbukadnɛdhar liak ɛ jɛ kɛ guäth cop rɛw. Liak kɛ nhiam cu pɛny tɛth. Liak rɛwdɛ cua ben ka̱n cu wä ce̱tkɛ cu wä cieŋ dɔɔr. Mëë ci gatdɛ ben ben kuäärä bä kä chapter 5 cu gatdɛ rɔɔdɛ wä liak cu wec kulɛ ben pɛn tɛth gatdɛ. Ɛn liak ɛmɛ puɔ̱nydɛ jɛn ɛn ci Kuoth ɛ jek ɣöö ci raan bi cop wec jɛ kä mi gɔaa. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ cop kä mi gɔaa rɛy kuäär Kuɔth ɛn kɔn cial thi̱n ɣöö banɛ rɔɔdan luɔc piny. Ci kɔn mi ce̱t mi ca lat ɛn ëë tëë ci ɣɔn kɛ gua̱a̱th yetdan kä cikɛ pɛn ci kɔn ɛ bɛ lat. Icaya cɛ kɔn lat ruac kɛ kui̱ Lucifer. Cio̱k 14 ku la bɛ̈th 12 wä 13. Ca Lucifer jiök ci ku pɛn i̱di. Ji̱n ciɛr bakä mi jaŋ jaŋ. Lotdɛ ɣöö ji̱ ram mi ci duer kɔn ruac kä cikɛ kɔn kɛn. Lotdɛ ɣöö ji̱n ci ku ruac ni kɛ lɔcdu pa̱ny. Wa Lucifer cɛ ruac kɛ lɔcdɛ ɣän bä ku wä ni ɛn gua̱a̱th mi pa̱ny ro̱ŋ nään thi̱n. Lotdɛ rɔ kä cɛ ro̱ŋ ram mi te thi̱n ɔ. Täämɛ duerɛ mɔ jɛn duerɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi naŋ duerkɛ. Mɛni täämɛ bä lotdɛ ɣöö banɛ rɔɔdan niɛk. Kɔn ɛ Kuɔth tin ci Kuoth kɔn ciöör rɛy gɔɔykädɛ. Ɛ ɣöö banɛ rɔ luɔc piny banɛ rɔ ŋa̱c te kɔn te ram in tekɛ buɔ̱m. Kä käm kɔn tëk kä käm kɔn ti diaal thilɛ mi banɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p liakä. Ɛn bi Kuäär malä kɔn Kuoth. Amen. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ca lat kɛɛliw, Pastor Ruac. Lotdɛ ɣöö ci kɔn ni̱n ti cop ni̱n da̱ŋ diɔ̱k lotdɛ ɣöö ci kɔn kɛ kuthum thuk ni̱n guɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn. Dak döör kɛnɛ dak wec kɛ dak kua̱r. Diɔk tin diɛw jɛ gua̱th ɛn te kɔn guic kɛnɛ ta̱a̱ kuenɛ kɛɛl ŋäc kɔn ɛ ɣöö te kɛn kɛ mi gɔaa mi lot kɛnɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn liɛŋ mi ci wee ɛmɛ kɛnɛ gua̱th te kɔn thi̱n ɛn tɛ̈. Te yɛ ti ŋuan ti gɔw lotdɛ ti go̱o̱r kɔn liɛŋdiɛn lotdɛ tekɛ jɔk. Gua̱th ɛn ŋot kɔn kɛ wä nhiam lotdɛ banɛ wee wee kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, kɛn kɔn lɛri tin jɔak lotdɛ kɛn kɔn ni thok. Cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, cäŋ mi nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ kä ŋot ɛ wä kɔn kɛ wä nhiam bä ŋun cäŋ in cäŋ ŋuandiɛn wä ni cäŋ in dhiecdiɛn. Kɛ mɛth ni kɔn tin te jɔk ala Pastor Lam kɛnɛ Pastor James kɛ nhiam, Pastor Lam bi kɔn jok kä jɛn cäŋ in ŋuandiɛn mɛ. Kua te lɔc mi di̱i̱t, lesson ɛmɛ cɛ jɔɔc ni bi Kuoth bɛ kɔn poth kɛ riet diaal ni cɛ la thi̱n. Liak tekɛ jɛ, cɛ mi gɔaa cɛ rialikä. Mi ci wä guic in kath ɛmɛ, kath in ŋuandiɛn cɛ wä thik ro̱o̱ nhial. Thik ro̱o̱ nhial mi ci liŋ riet ɛmɔ kärɔa dee ti ti nyin ŋuan ti Ti dee ben rɛy cär kä duël ko thiik canɛ ŋa̱c ɛ mi ti thi̱n ni caŋ ti kɔn duëli. Ɛn raan la budɛ kɛ cäŋ däär kä bɛ niɛn. Cɛ dee min kään la wä cɛ thiik kɛ lɛp thiik duël in tekɛ jɛ. Ba tëkɛ dɛɛk ca wä thiik rɔ nhial. Mi ci wä guic ilɛŋ ɛn canɛ jiäk mi naan ni kä ka̱th tin ci wä jɔk ci kɔn jiäk ɛn cär bakä min jɔw jɔw cɔal i̱ Lucifer ci kulɛ ben a gua̱n jiäkni. Ɛnɔni ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ pɛn ro̱l nhial, cɛ pɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö cɛ ciaŋ mi jiääk mi ci rɔɔdɛ lot cɛ la̱t ro̱l nhial. Ci ciaŋ liakä cɛ ben kä jɛ. Ci dee min car gɔɔyɛ ca ka̱m Lucifer kɛ ɣöö bɛ Kuoth bɛ rialikä, bɛ Kuoth bɛ liak. Ɛn ɣöö dee ba̱ny piny. Ɛnɔ cu ley mi bumbum mi cɔal i̱ liak cu wä ben rɛydɛ. Gua̱a̱mɛ mi cu wä guic i̱ ka̱th tin ca lat kä jɛn ka̱th in ŋuandiɛn ɛmɛ. Ca wä ɛn Lucifer mi cu wä guic i̱ mëë cɛ ku pɛn ca ku cɔl i̱ gua̱n jiäkni ca kua̱ nyaŋ. Mi cu wä guic i̱ kä news cukɛ wun wä rɛwdiɛn kuɛ la bɛth in kɛɛliɛn a wä kä 5 tëëk ti ca lat ca wä cua ciek nɛn la wä ciek ruetdɛ. Ruetdɛ ca ciek ca moc kɛ biɛl nyin ŋuan wa ti cieŋ ti wi̱i̱dɛ kä cuk bä ca kɛ moc kɛ pay kɛ kuɛli ti nyin ŋuan ti cuɔp kɛ wä rɛw ti kɛn thi̱n. Ca wä in ciek ben ruetdɛ mɔ tëëk gat, gat ɛmɔ gat mi dhol. Ɛnɔ gat ɛmɔ wa mi wä dap jɛn bi tetdɛ bɛ tekɛ kɛɛt yiëth kɛ wä bɛ dor bɛ kɛ ruac kɛ jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱n ca lat kɛ jɛ news mëë ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ nɛn. Lakin ci jɛn ɛmɔ kärɔadɛ ca wee cua nyaŋ ɛmɔ cua nɛn la ley cua nɛn mi lual mi di̱i̱t cua nɛn kɛ wee jɛn i̱ bɛ ben i̱ bɛ gat i̱ bɛ ben cam cɛ ben cuɔ̱ŋ nhiam ciek. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gat ca wä lat ɛ ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ kä bɛth in dhiecdiɛn ɛ ɣöö ɛ jɛn Yecu Kritho mëë dap kɛ jɛ. Mi ci wä guic i̱ dap Yecu Kritho dee wi̱cdu yic bä di car ɣöö ɛn Yecu Kritho ram mëë go̱r ɣöö näkɛ mëë dap kɛ jɛ ɛ Irɔt, King Irɔt. Lakin di ji̱ ɣöö ɛ jɛn gua̱n jiäkni kɛ gua̱n jiäkni la raan yuth la wee rɛy kä ti nyin ŋuan kɛ ɣöö bɛ min go̱o̱rɛ bɛ kulɛ lat. Inɔnɔ min go̱o̱r kɔnɛ dee kɔnɛ liŋ thi̱n tëëkɛ ka̱th da̱ŋ diɔ̱k di ji̱ ɣöö ca tëëkɛ lɛŋ mi ca lat kɛ kui̱ kac kɛn a ɣaar. Mëë ci nyɔc mëë cɛ ku ben. Ɛnɔnɔ ca wee mëë ci nyɔc mëë cɛ thuɔ̱k cu naath cuk cu cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä thɛmni. Jɛn ta̱a̱n ca lat kɛ tëëkɛ mi ci lɛn ji̱ wa lat yɔm bi kɔn wä jek la commentary. So mëë ci naath cieŋ wi̱i̱ pɛn wa cuk ben kɛ gua̱a̱th mi tɔt cuk gua̱a̱th mi car car cu kɛn bi jek. Kä Tuk Cäkä wa cuk 11 cuk gua̱a̱th mi car car cu kɛn bi jek ɛn gua̱a̱th car car mɔ ca wä cuk car kärɔ̱diɛn. Ɣöö bikɛ tekɛ luaŋ kɛ ɣöö bikɛ tharaay bi kɛn tɛth. Bikɛ duel mi bäär bi kɛn tɛth. Kɛ ɣöö kɛn tëëkɛ mi ci kɛn ɛ pa̱r wec. Cikɛ luaŋ Kuɔth ci kɛn ɛ pa̱r wec. Cikɛ ŋa̱th Kuɔth ci kɛn ɛ pa̱r wec. Ci kɛn guic ɣöö dee kɛ tekɛ luaŋ, luaŋdiɛn kɛ ɣöö dee kɛ kɛn, ci kɛn nyɔc ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ci kɛn ɛ wa, ci kɛn ɛ lath. Ala cɛ rɛ mi ɛ natural disaster. A mi ben ni jɛn, mi ci tuɔɔk ni jɛn. Ɛnɔnɔ ci kɛn ɛ lɛl ɛnɔnɔ. Kɛn kɛn ɛ carɛ ɣöö yec yec ci Kuoth kulɛ lat ɛ ɣöö cɛ rɔ cɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛn ɛ bi nyɔk ɛ däk ɛ nyɔc ɛ wa kɛn kɛn ɛ guic ɛn ɣöö bi kɛn ɛ ŋɛth kɛ ɣöö cikɛ te luaŋdiɛn mi dee kɛ kɛn kɛ jɛ. Kɛl ɛmɔ jɛn kɛl ɛn bum mi jɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ci wä guic in tɛmɛ ala ɣöö nɛy ti ŋuan carɛ yɛ dee kɛ tekɛ luaŋ i̱ kɛ ɣöö dee kɛ ro̱diɛn jakä ɣöö bikɛ wä kɛnä. Kɛ ciaŋ cuŋnidiɛn kɛ la̱t in lät kɛnɛ ɣöö ka̱n tekɛ mɛn te raan la̱t kɛ luaŋdɛ. Ɛnɔ di ji̱ ɣöö ci jɛn ɛn ciaŋ mi ciet nɔmɔ. Di ji̱ ɣöö ci jɛn ciaŋ ɛn ci Kuoth rialikä mɛn dee na kɛn kɛ jɛ ko ɛn ciaŋ cuŋni mi ci Kritho cɛ ka̱m kɔn. So mi ci wä guic i̱ ta̱yɛ ci kɛn lat a wa kɛn ka̱th ti cɛ ka̱th ti tɔ̱. Mɛn go̱o̱r kɔn guamɛ ci Jacob a wa cuɛ jiɛn. Kɛ ɣöö jiɛn mëë cɛ ku jiɛn ciëndiɛn mëë cɛ problem mëë cɛ tuɔɔk cɛ tekɛ mi ci kɛn lat rɛy dhɔaariɛn cɛ cuɔ̱ŋdɛ man cɛ ka̱n. Jiɛn ɛ jiɛn kɛ jɛ wa cuɛ wä cop gua̱th mi ti thi̱n. Ɛnɔnɔ kä Tuk Cäkä wa cukɛ 28. Ɛnɔnɔ bäth 17 a wä kä 18. Di jek thi̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ca wa mëë cɛ wä cuuc kɛ kɔr kä mëë cɛ jal cuɛ niɛn. Mëë cɛ niɛn a wa cuɛ te läk mi bäär mi ci ben kɛ jɛ kɛ wäär. Läk ɛmɔ cɛ wee cɛ ro̱l nhial cɛ nɛn. Ala ɣöö tëëkɛ thilim mi kut kɛ naath. Ɛnɔnɔ wä naath ro̱l nhial kä bekɛ piny, jaak Kuɔth wä kɛ nhial kä bekɛ piny. Ɛnɔ ɛ läk ɛmɔ ɛ läk mi tekɛ luɔt mi di̱i̱t. Wa mëë ci Jacob mëë cɛ ker cɛ wä kua gua̱a̱th jɛ thil lɔaac mi teti. Ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ gua̱a̱th. Ɛn gua̱a̱th mi puɔ̱nydɛ pa̱ny ba jɛ ku cɔl i̱ duel Kuɔth. Ɛnɔ jɛn ta̱a̱ ci Jacob ɛ lat. Ɛnɔnɔ di jek ɣöö ɛn bap ro̱l nhial ɛmɛ ci Ellen G. White wä lat. Ɛnɔnɔ kä Patriot and Prophet cɛ wä lat ɣöö kä page in ɛn 118diɛn ɛ cäŋ cɛn bi lɛ kuɛn kɛ thoŋ li̱nh mi ciɛ wä jek. Cɛ wä lat ɣöö ɛn thil mi kot kɛ na mëë ci Jacob ɛ nɛn ɣöö a Yecu Kritho. Ɛnɔ A thuɔ̱k pa̱ny di jɛ gɛ ɣöö ni gua̱n jiäkni mi pen kɛ jɛ la Lucifer mi jɛ, mi pen kɛ jɛ rɔ̱ nhial. Ɛ ɣöö jɛn i̱ to̱ bɛ wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱ Yecu Kritho kä tëëkɛ ciaŋ cuŋni mi dee wä dee kuäärɛ dee wä lan wi̱i̱ Kuɔth. Ɛnɔnɔ. A thuɔ̱k thil ram bä wä rɔ̱ nhial mi ken Yecu kɛnɛ kɔn riɛt kɛ gua̱a̱th in te Yecu thi̱n. Ce̱tkɛ min ci kɔn jek kɛ Jɔ̱ɔ̱n, ci kɔn jek kɛ ɣöö ci Yecu wä lat i̱ to̱ jɛn i̱. Ruac in ca lat Pastor Lam kɛ kɛn cop da̱ŋ rɛw tin ruac kɔn kui̱diɛn kɛn kä cäŋ in kɛɛliɛn wän kä cäŋ in ŋuandiɛn ruac kɔn kä ciök 13 kɛn ciök 14 kärɔ̱diɛn. Mi ti kɛ Baibol dɔ̱dɔ bä mi kuɛn kɛ kɛn cop ci dɔ̱n tɔ̱tɔ̱ ŋutɛ dɔ̱dɔ kɛn kɔn ni ba̱ny piny dɔ̱dɔ nhɔakä jɛ bä dee ti lɛr ti tɔt ti dee lar kɛn kɔn wä kä ciök in 14, 15, 16, 17. Min ba ben lat kɔn Pastor James Tut. Yes, tɛk min nhɔakä di comment kä pɛn kuar. Tɛ min tɛ pɛm. Ŋäc kɔn min nhɔakä lɔŋ kä tɛk mi ca wä contrast kuam mi ca wä lat ca Matthew ciök 11 bäth 29 kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 13 bäth 5. Ca kɛ wä pa̱a̱r lanɛ mi lat kɛ ni ciaŋ gɔɔyɛ Kuɔth. Ala guamɛ kä Jɔ̱ɔ̱n, ci Jɔ̱ɔ̱n mɛ ci cok na lak. Cuɛ kɛ moc kɛ bi̱i̱dɛ. Cuɛ kɛ moc kɛ bi̱i̱. Cuɛ cok na cuɛ kɛ koc kɛ bi̱i̱dɛ. Ala kä Matthew ciök 11 bäth 29. Ɛ min ca lat kɛ kui̱ gɔɔyɛ Kuɔth, ɛ wä Kuoth ciaaŋdɛ gɔaa ɛn ciaŋ. Min nhɔakä ɛlɔ̱ŋ, cäŋ ni Nebuchadnezzar mëë cɛ rɔ kam nhial kɛ pek mi bäär. Kän Kuoth ŋɔaŋ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ. Rɛy liakä mɛn ɛ kɔn thi̱n, kiɛ rɛy cär tin te kɔn thi̱n, tin bo̱o̱th, tin guur kɔn ŋɔ, kɔr gua̱n jiäkni. Min gɔaa thi̱n ci Kuoth cɛ kɔn ɛ pälɛ. Duundɛ ɣöö la ta̱a̱nyɛ wä ben ko, mi ci kɔn wä ben ŋi̱i̱c Kuoth kɔn kɛ jɛ, mi ci kɔn ɛ nhɔk kɛ jɛn walɛ. Kɔ cɛ lar kä Ibru ciök 4 mi cia jɔw rɔ liŋ ɛn walɛ, cuarɛ lockun jakä bum. The more ci kɔn loc kɔn jakä bum ɛn walɛ, ɛ jɛn more wä kɔn wä mi gääk, bi kɔn wä mi gääk kɔn thi̱i̱k, bi kɔn wä mi nan kɔn kɛ jɛ. Nɔm puɔ̱nydɛ ɛ jɛn thi̱i̱k kɔc ɛn gakɛ. Ala thi̱i̱k kɔc ɛ lɔc la gääk ɛ kɔn. Mänɛ Babilɔn mɛ bɛ dak bä. Gääk kɛn kä rɔɔdiɛn kɛ cikɛ cop kä maximum limit. Pek ɛn cakɛ dee luäŋ kɛ mi bakɛ jiök di ko kɛn cikɛ kood inɔnɔ. Ce̱tkɛ gua̱a̱th mi ben bi kɔn diaal kood la ji̱ cuŋni. Bɛ te ni bi kood bä la ji̱ dueeri. Kɛ gua̱a̱th ɛn jɔak thilɛ lua̱ŋ ko nɛnɛ banɛ lɔ ri̱t loc kɔn kä ciɛɛn dueeri ko canɛ kood inɔnɔ. Ci ta̱rɛ mi la dueer a la̱t kɛ kɛ päm. Ba moc kɛ mi cɔal i̱ puɔm wäk, ba moc kɛ jiɛn, ba gaŋ thi̱n. Kɛ ɣöö cementi lɛnyɛ. Duundɛ ɣöö gua̱a̱ny ci cementi mi cɛ ko̱r i̱ yɔp ba jiɛn, bakɛ cu woc puɔ̱ny duëël. Kɛ kui̱ mäni ci duëël mi ca wä da̱k jɛ, mi ca wä nyak jɛ gër dee däŋ ni jɛ kɛɛliw. Ala jiɛn ta̱a̱m bi kɔn ko̱r kɛ jɛ, ala ta̱a̱ny te kɔn thi̱n te kɔn kä mi cɔal i̱, kɛ thoŋ li̱th ni cɔal kɛ jɛ molting stage. Ala ɣöö ta̱a̱ny mi ciɛ pat, ciɛ ta̱a̱ny mi rial kɛ a tath. Te kɔn kɛ ta̱a̱ny mi ta̱th kɛ kɔn. Ta̱th kɛ kɔn kɛ ciaŋ cuŋni, kä ta̱th kɛ kɔn kɛ, kä täth gua̱n jiäkni bä, kɛ ciaŋ derɛ nɛɛkɛ derɛ kɛ naŋ kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th in jɔak bi kɔn diaal yuk ko̱o̱t inɔnɔ. Mi wä kɔn diaal ko̱o̱t inɔnɔ, bi ŋi̱i̱c raan bi yuk wä ben. Based on kui̱ny ci kɔn ko̱o̱t kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ riɛk ci Nebuchadnezzar wä jɛ kɛ kɔr, mɛ ci Belshazzar wä jɛ. Belshazzar tɛkɛ baŋ ko̱o̱t derɛ kuäär ti ŋuan. Derɛ ci kuäär ti ŋuan cikɛ ben kɛ kɔr kɛ mëë ci Nebuchadnezzar pɛn tëëkɛ kuäär mi ci ben kɛ kam mɔ. Duundɛ kän ɛ go̱r bɛ län kä mëë ci tuɔɔk. Ala cɛ cop kä maximum limit rɛy kɛ ci ŋuani ɛ kän ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi tuɔɔk kä min ca gɔ̱r ruac Kuɔth. Amen. Amen. Kɛ comment, ɛ comment mi gɔaa kiɛ ruac mi gɔaa kɛ min ca lat dämanan ni Duel Kuec Dɛɛŋ. Cuk da̱ŋ rɛw ti ci kɔn kɛ diɛny thi̱n ŋäc kɔn ruac kɛn kɛ kui̱ luɔk. Ci kɔn ruac kɛ kui̱ wec in di̱i̱t, ci kɔn ruac bä kɛ kui̱ bap kiɛ thiik ro̱o̱l nhial, ni rɔ ci dämanan ni Pastor Lam cɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ nin kɛ kui̱ bap ro̱o̱l nhial. Dɔ̱ŋ bi kɔn car ɛlɔ̱ŋ kɛ guäth ti nyin ŋuan kɛ kui̱ni kɛ ɣöö ɛn bap ɛ ca latdɛ. Ci kɔn Babilɔn ci kɔn jek thi̱n. Kä ci kɔn bap mi ca nyuɔ̱th wut kɛɛl mi cɔal i̱ Jekɔb ci kɔn ɛ wä jek ɛ nin. Dɔ̱ diɛw ɛ jɛ kɛn bap ni da̱ŋ rɛw bi kɔn dhil guic thi̱n ɣöö ɛ bap in diɛn guic mɔ dee gɔaa kɛ ji̱ ɛ Babilɔn kiɛ bap Jekɔb. Kɛn bap ni da̱ŋ rɛw ŋäc kɔn ɛ bä kɛ ti gua̱c kɛn bap ɛmɛ ben nhial nɛmɛ jiɛn ɛ piny. Ŋäc kɔn min bi nhial. Ɛ duŋ dämanan mi ca nyuɔ̱th dämanan ni Jekɔb. Nɛmɛ jɛn Yecu Kritho ca lat kɔn kɛ gua̱a̱th ɛndan. Bap rɔ diɛn ɛ duŋ Babilɔn ɛmɛ kɛnɛ ro̱o̱m ɛ jiɛn piny ɛ jɛn bap ruac kɔn ɛ kui̱dɛn wal ala bap liakä. Min bi ji̱ kɛ da̱k, Ɛmɛn kuɛɛriɛn ɛn ci kɔn ruac ɛ kui̱dɛ kä jɛn Luk in ca lat kä Icaya ciök 13 kɛnɛ ciök 14. Ɛ kui̱c ɛmɔ go̱r kɔn cop lɔaac mi gɔaa ɛ wä dan kɔn nhiam kunan kɛ min ca gɔ̱r kä tɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn luɔk luɔk. Mɛ la Kuoth a luk naath bi kɔn ɛ ŋa̱c ni ɣöö Kuoth lo̱k jɛ kap da̱a̱ rɔɔdɛ nhial bi cop kä gua̱a̱th mɛ la gua̱a̱th Kuɔth. Riet tɔɔt in mat kɛ thi̱n kɛ ɣöö ŋo̱o̱k kɔn ɣöö bi kɔn ciök da̱ŋ rɛw ti ba̱ny piny wä kɔn kä ciök tin kɔ̱kiɛn, ciök 24 wä ni ciök 27. Kɛn Baibol kɛnɛ pɛndu wër wä nhiam wä kɔn kä ciök 24 tɛm kɛ thok dämanan kiɛ mɛthdan ni Pastor James Tuic. Ba lɔ̱ŋ kɛ ɣöö cäŋ dhiec jɛ lar yɛ tiɛm mi tiam yɛ lot nɔ. Ciet mi di̱t ji̱n ɛlɔ̱ŋ kä ci diaal. A ɣöö tiam kɛ ni ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk ni kä tuk cä kä ɣɔaa ni ko̱r di̱i̱t ɛmɛ a ɣöö kam gua̱n jiäkni kɛnɛ Kuääran ni Yecu Kritho. Cɛ tuɔɔk ni ro̱o̱ nhial kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ni Yecu kä rɔ jiäk i̱ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ a wa cuɛ rɔ luɔc piny a wa cäŋ ni lia̱a̱ i̱ li̱w kɛ jɛ. A jɛn wä Kuoth nyɔk kɛn mɔ kɛ ɣöö bɛ kam nhial. Puɔ̱nydɛ ni Lucifer min ca kulɛ jak ɣöö ɛ jɛn cier bakä min jaw jaw min te nhiam Kuɔth. Kumɛ nɛy diaal piny kɛ ciaŋ gɔɔykädɛ mëë cɛ rɔ kam nhial kɛ jɛ, ɛ jɛn i̱ kualɛ yuɔɔr piny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱th mɛ. Kɛ ca go̱r ɣöö ci ciaŋ mi cieen ɛmɔ cɛ dee te ro̱o̱ nhial. Tɛcɛ nɛy diaal jɛ kɛ cu dɔp. Min go̱r ɣöö bä ku connect kɛ jɛ kɛ ɣöö a thuɔ̱k pa̱ny. Ɛ jɛn tiɛm ɣöö tiɛm Zion mi ca wä Zion ɛ jɛn wi̱c pa̱a̱m ëë kua ŋuani diaal kua lath ni kä ciök 14 banɛ wä jiäk ɛn tɛth pa̱ny lar ɛ jɛ ɣöö i̱ ruath dhɛl i̱ tëë wi̱i̱ pa̱a̱m Zion. A lo̱ jɛn gua̱a̱k kua ti diaal mäni ŋuɔ̱t Kuɔth da̱ŋ wäl bä ka̱mɛ kɛ raar wi̱i̱ pa̱a̱m Zion. A lo̱ pɛm nyuɔth ni ɣöö jɛn ciɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ mäni ɛ Kuoth mëëdan bä gua̱a̱n la tiɛth thi̱n mi la ŋuɔ̱tkɛ. Mëë ku gua̱n jiäkni lɔ wä kuɔm piny thi̱n gua̱a̱n ti guiy tin riaŋ riaŋ ti kɛ thi̱n ti wi̱i̱ pa̱a̱m. So pɛm thiekɛ kɛɛl kɛ Kuoth kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ rɛl rɔɔdɛ. So mi ku kɔn ɛ ka̱n thi̱n gua̱a̱th ɛ bä. Puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö tɛɛcɛ kɔn tekɛ kilath ni da̱a̱r rɛw. Ca lat kɔn mi nan ɛ dämandan ɛn ɣöö tëëkɛ thi̱i̱k mi ca lɛp. Kɛ nɛy ti ci ro̱diɛn jiäk ɛn ɣöö i̱ kɛn i̱ bikɛ duel mi cɔal i̱ Babɛl. Bɛ kɛn ɛ tɛth mi wä ni ro̱o̱ nhial ruac cɛ ca lat ɛ Kuoth. Bɛ kɛn ɛ gak kuɔc Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö ɛn cɛn ɣɔw mɛ cɛn mi däk. Ciɛ mi ciɛ kueŋ piny ciɛ mi ɛ nyuuth kamdɛ kɛ Nɔwa. A ruac mi cieen ɛmɔ kɛ nɛy ti ci Kuoth guur. Cɛ kɛn lar mi cieen ɛmɔ cɛ bi mɛ tuɔɔk. Dɔ̱ŋ bɛ te nyɔc mi rɔ̱diɛn bi ben. Kɔn ɛ kuat rɔ̱dan ta̱th a maar mi com ni ro̱o̱ nhial. I̱ yɔw nyac wä ben ɛ cɛ kɔn bi jek bɛ kɔn duŋdan ɛ köt ɛ kuɛm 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 wä kɔn ro̱o̱ nhial. Bɛ nyɔc bɛ yɛ pen wa̱a̱ thil ram bi lɛ muaak. Kɛn ɛmɔ ciɛ ruac mi thuɔ̱k. Nɔmɔ ci Kuoth ku lar ɛnɔ mi ci kɛn ku kɛn jiɛn cam ɛmɔ ɛn bä ku däk. Cuɛ thukiɛn cuɛ kɛ cu jakä liɔmɛ kɛ la ran jiök ɛ nuni mun. Bɛ wä nööŋni cakin. Bɛ wä nööŋni mut, bɛ wä nööŋni jiath, bɛ wä nööŋni cu nɛy diaal cu riak guam. Ram cu kac raar kac raar. A wa nɔmɔ wa kɛ nyuɔn Babilɔn. Ci cär nyi ŋuan rɔ ji̱ kɛ cu tuɔɔk ni kɛ kui̱ liakä. Ci ram cu kac raar, ci ram cu kac raar. A jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ dan cua ku lɛl kɛ jɛ. A tɛm mi ku kɔn min kä gua̱th ɛ thia̱k ɛn tɛm puɔ̱ny ku kɔn la rɔ tiɛm. Kua tiam ni ɛ kɛn ciɛŋ gua̱n jiäkni tëë cɛ nyuɔ̱th ni kä tuk cä ɣɔɔ kɛ cɛ kɔn jiäkni kä Syria. A wee cɛ rɔɔdɛ kam nhial. Ci Babilɔn bä cɛ rɔɔdɛ kam nhial. Ci wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn ni bä cikɛ rɔɔdɛ kam nhial. Cakɛ däk. Thilɛ mi ci tuɔɔk. Babilɔn mi ku la lar kɛ tëëkɛ modern Babilɔn. A wee cɛ tɛth, cɛ tɛth. Banɛ ku jiäk kä ciök 14. Ciök 14 bɛth 8diɛn. Lar jɛnɛ cu jiäk nhial dɔ̱diɛn i̱ rɛwdɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Wee i̱ cɛ tɛth, cɛ tɛth in Babilɔn in di̱i̱t. Jɛn cɛ nɛy diaal jakä mäth kɛ kɔaŋdɛ. Jɛn kɔaŋdɛ, jɛn kɔaŋ gakä lerkädɛ. A lo̱ kɛn kuaŋ ti ciet tɔ̱tɔ̱ni kɛ kuaŋ tin ciɛ cɛ kɔn ŋi̱eecni mi naan kɛ kɛn cär nyuɔɔni tɔ̱tɔ̱ni a kɛn cu nɛy diaal ku dɔp kɛ. Ciaŋ ler kɛ ciet mi ca ku lɔ ka̱n yɛ la symbol ɣöö ciek la jiɛn kä wut bɛ wä kä wut bɛ wä kä wut. So kɛn ciaŋ ti ciet tɔ̱tɔ̱ni la kɛn a jiɛn kä ram, bikɛ jiɛn kä ram, bikɛ jiɛn kä ram, kä bikɛ jiɛn kä kuäärä, bikɛ jiɛn kä kuäärä. Ram mi la original yɛn. Jɛ la cɛy-tan ɔ. Nɔmɔ ba däk kɛ kɛn ni̱n tin jɔak tini. A tɛɛcɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ go̱r nɔ bɛ mat ala kɛɛl kɛ ɣöö nɛy diaal ca nyin Kuɔth cakɛ bi tit. Cɔk in dhieec ɛmɛ cɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö tëëkɛ cök ti dee kɔn kuɔn ti ci Isaiah kɛ lat. Tuɔɔk jɛn kä cök Isaiah cök 13. A wä ni cäŋ, a wä kä cök 23. Cɛ nyɔk kɛn cök 24 wä kä 27. Tɔ̱tɔ̱n latdɛ kɛ kui̱ ŋuŋä kɛ kui̱ kä cieŋ ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë ci Isaiah kulɛ nyuɔ̱th. Kɛ ɣöö kɛ nɛy tëë ci duɔ̱ɔ̱p Kuɔth kɛn kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱p ëë cikɛ pɛn kɛ jɛ. Ɛ tɛ̈ mi wä kɔn ben kä min jɔakdiɛn ɛ tɛ̈ pa̱ny ca nyuɔ̱th bä kä jɔɔy ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛ ni̱n tin jɔakdiɛn. Bɛ Kuoth bä bɛ nɛy tin ci ro̱o̱diɛn ri̱t tin ci ben thiäkä bi yiëëdɛ bɛ ka̱m kɛ. Min go̱o̱rä kuak gokɛ ɛ tɛ̈ mi kɔn nyɔk jɛ kä nyuuth cä kɛ 21. Cɛ ku lat ɛn ɣöö guut ɛn ku guut kɛ ŋuan diaal kɔn tin diaal tin kuan a däkɛ jɛ ɛ jɛn ɣöö ti gɔɔy duɔ̱ɔ̱r kä thi̱n kɛnɛ technology mi di̱i̱t cɛ thi̱n ɛn tɛ̈ pa̱ny. Kɛ jɛn ku na rot yɛ liakɛ jɛ mɔ kɛ jɛn ku döt diaal ku kɛ rot yɛ liakɛ jɛ mɔ. Ɛ tɛmɛ kä nyuuth cä kɛ 21. Bɛth 23 lar jɛ nɛ. Kä ci wi̱c buay ce̱tkɛ, kä ci wi̱c buay ca̱ŋ kɛnɛ pay la go̱o̱r. Kɛ ɣöö gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth in jɛn la buɔydɛ ɛmɔ. Kä ɛmɔ, kä lämbäri, kä lämbär ɛ ruath dhɛɛl. Alo ca buay kɛnɛ pay, kɛnɛ cäŋ ca bi go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ bɛ kɔn wä thi̱n cäŋ wä Kuoth wëë ɣɔw. Ɛmɛ wëë wä däk jɛ mɔ. Bi Yecu Kritho bɛ jiök cieŋ kɛɛl kɛ nɛɛkä, bi buaydɛ bɛ cua buaydɛ. Bi ciaŋ ɛmɛ jɛ kueŋ ni tuk cä ɣɔaa ɣöö ciaŋ muɔl muɔl kɛnɛ mɛ ciaŋ ɣɔw bɛ raar rɔ luɔc piny ɛmɛ. Bi nɛy diaal ni ci Kuoth guɔ̱ɔ̱r, bɛ kɛn jiök cieŋ rɛy buɔy kɛnɛ mɔ. Bɛ jiök thil ciaŋ jiääk mi lɛl thi̱n la ciaŋ nyuɔ̱ɔ̱nɛ. Bɛ jiök thil ram mi kap rɔɔdɛ nhial. Nɛy diaal ni kap rɔɔdiɛn nhial, bakɔ cuɔ waŋ kɛɛl kɛ gua̱n jiäkni. Ni kä nyuuth bä lar jɛ ɣöö kɛ tuk kä kɔr ruɔ̱n ba dhɔr kɛɛl ɛn ba nɛy diaal däk kɛ jɛ. A gua̱a̱m Cɛy-tan ba cu yiɛn kɛ kɛ nɛɛkɛ. Bakɔ wä jiɛcni kɛ ɣöö wakɔ naŋ kä jiɛc li̱th in rɛwdɛ min wakɔ yuɔr rɛy mac mi thil pek. Kɛ kɛ nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ nɛy tin ji̱ liakä. Kɛ run wakɔ wä jiɛc kɛ nɛy ji̱ liakä tɔ̱tɔ̱ kɛn mec tin technology kɛ lat in tɛm kɛ pɛl in di̱i̱t. Kɛ nyin gɔɔy kɛ diaal in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱m bikɛ rut yɛn jiɛc kɛ kɛn ciɛr ciɛr tɔ̱tɔ̱ ba wä rɛy Jerusalem a wa göl piny. Kɛ gua̱a̱m ɔ bi mac bɛ cu ben piny ni nhial kä bɛ kɛn diaal bɛ kɛ cu gua̱a̱m. A ɣöö liak cäŋ cɛ raan li̱p ɛ ŋo̱r ɛ cäŋ wa raan wä jiɛc bä ŋo̱r ɛ bä te rɛy cär ɛ. So ciaŋ liakä jɛn ɛ ba tiɛm ɛ Kuäran Yecu Kritho. Nɛmɛ jɛn guecä kɛ ɣöö guecä jɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ Yecu Kritho. Bɛ ti diaal bɛ kɛ tiɛm ɔ jɛ kɛ jɛn cäŋ in jɔak. Dɛm Babilɔn ɣöö Babilɔn cɛ bä luɔ̱ɔ̱th thi̱n. Amäni dɔ̱ra. Nɛmɔ jɛ ruac ɛnɔ dee kɛ thi̱n. Ciöt Yecu Kuäär ni. Amen. Amen. Ci loc kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɔn diaal kɔn in nyuur ɛn guamɛ kɛ ci kɔn cop kä cäŋ in jɔakdiɛn. Mɛn nɛy diaal ti dɔ̱ŋ guic mi lat kɛ mɛn tɛmɛ, kɛ thurɛ kiɛ kɛ video. Ci kɔn cop kä ni̱n tin jɔakdiɛn kä ciök 24, 27 ci ti min ca lar kɔn mɛndan. Gua̱a̱th mɛ kɛn nɛy tin luɔthkɛ kiɛ nɛy tin thia̱kɛ tin ca ka̱m program wä dee program gɛk yɔ kɛ jɔak, riet in jɔak kɛ do̱ kɛn kɛ ni ben. Ŋot kɔn te kɔn kɛ mɛni ni ti cop mɛni ni wäl dhieec mi ben nɛy tin kɔ̱kiɛn kä panel lotdɔ bäkɛ moc kɛ baŋ kɔ bi raan duɔl lar kɛ ni kɔ̱kiɛn lotdɔ tin ca kä lesson diaal tin ca lar ni wen. Tɛth lɔcdä kɛ ɣöö dee rɛ nyɔk ruac nyɔk kɛ mi ci cop lɔcdä. Dee ruac kɛ kui̱ liakä. Ala liak min jiäk kɛ jɛ ɣöö la guic ŋɔak kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci jɛn duɔ̱ɔ̱p in la ka guic kɛ jɛ. La liak cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ram mi ci waŋ moc kɛ ni dhaar kɛ ca̱a̱r. Bɛ ɣɔw ci guic ci ti tip. Bɛ ti diaal guic bä cɛ kɔc puɔ̱nydɛ. Ala liak, luɔtdä ni ɣöö liak la pen kɔn kä nin kä mɛ la min thuɔ̱k. La kɔn cua guic ni min ci kɔn, mi ci waŋdan kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p liak. La kɔn cua guic ni jɛ. Mi liak mi ci tuɔm puɔ̱nydu, mi cua guic ni puɔ̱nydu. Mi ci liak kä mi ci tuɔm kä mi dɔ̱diɛn, kä ram mi dɔ̱diɛn, mi cua guic ni ram mi dɔ̱diɛn. So mɛn kualɛ go̱o̱r mi canɛ liak dam tuɔm Kuoth. Ala dugudan cu tek kä ɣöö ɛ nɔmɔ ɛ kui̱ ɛ gɔɔy liakä mɛn dɔ̱diɛn mi ciɛ tuɔm kä mi gɔaa. Kɛ ɣöö ben yi cu naŋ kä mi gɔaa. But mi ciɛ tuɔm kä mi jiääk, ben yi jakä ɣöö nɛnɛ, ben yi cu miŋ, kä bi cu gui̱ni ɛ nɔmɔ kärɔa. But mi ciɛ tuɔm kä Kuoth, kiɛ mi gɔaa ciɛ tuɔm thi̱n ɔ, bi liak, bɛ cua mi gɔaa. Duundɛ min lat kɛ kɔn. Lat kɛ ni kɔn ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, la liak pek kɛ ciaŋ tëëkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. La ɣöö mi ci kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mi nyin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, gua̱n jiäkni min go̱o̱rɛ kä rɔadɛ, ɛ ɣöö bɛ kɔn liak ce̱tkɛ min ca bo̱th mi nan kä Isaiah. Ala duer ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɔ, run i̱ ki̱n bä kɛ lial min ciɛ käp kui̱ liakä. Liak ɛmɔ kɔn diaal, te kɔn diaal thi̱n. Ci kɔn diaal, ɛn raan tɛth thi̱n. Duundɛ ɣöö min bi kɔn diaal gaŋ thi̱n, ɛ ɣöö mi canɛ wä kä Yecu. Mi Yecu bɛ kɔn guic kɛ, bɛ kɔn moc kɛ wäŋ kɔ̱kiɛn banɛ ŋɔaani guic kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛn thɔ̱. Amen. Amen. Malɔŋ. Topic dan ɛmɛ lotdɛ ruac ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ti mi kɔn ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ ciaŋ ɛn a ciaŋ gua̱n jiäkni. Ɣöö ciaŋ gua̱n jiäk canɛ jek ɣöö ci rɔ tuɔm mi ŋun tɛ, ci rɔ tuɔm kä ciaŋ liakä, a jɛ la ciaŋ, jɛn cɔal kɛ mi jiääk. Ɣöö mɛni luth päl mi kɛn ciaŋ liakä tuɔɔk rɛydɛ. Thilɛ mi diaal riɛk kɛ jɛ, dee rɛy gɔɔyä ɣöö nhial. Mɛni wal. Ɣöö ci liak, ciɛ wä tuɔɔk rɛydɛ, ci liak ɛmɔ cɛ naŋ ni kä duer, ciɛ jakä ɣöö bɛ wä ni rɛy mac. Kudu kɔn jek bä ci luth pär kärɔa. Mɛn ni diaal ci ruac ɛmɔ liŋ, ruac liakä nɔmɔ. Mɛn ni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ Adɛm. Tɛ̈ kɔn diaal rɛy Adɛm, tɛ̈ kɔn diaal canɛ ciaŋ liakä jɛ la tëkdan. Ce̱t min ca lar kä ruac in jɔak. Bikɛ ni̱n guutdä. Bi naath ni pua̱nynikiɛn, bi naath ji̱ liakä. Naath thil Kuoth. Tɛ̈ jɛn tëk in ci tuɔɔk kä ri̱c ɛmɛ kɛɛliw kä kɔn diaal. Ɛn dämaari, in nyiee maari, pan rɔɔdan nyɛ kɛ ɣöö cual ni ŋot liak kɔn rɔɔdan. Kɛ ɣöö ca thi̱k lɛp mi cual kɔn diaal rɛydɛ. Yecu Kritho liepɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɔn diaal wanɛ rɛy, rɛy puth kä baaŋ Kuɔth. Min ca lat gɔlä ci maar mi lät kɔn. Nyuthɛ yɛ kɔn tɛ ala Kuoth. Ci ɣöö ci na dee lät bä. Bi wat tin diaal banɛ lat. Banɛ kɛ lat ŋäc kɔn ɛ lat kɔn piny ŋa? Piny Kuɔth. Ɛ Kuoth lat, ɛ Kuoth yuuth kɔn ɔ. Kuɛ ban tɔ̱ Kuoth ɛ lat. Ɛ wat thil mi bi kɔn wä ka̱a̱n. Mi dee kɔn ɛ guic mi can lat, mi dee lɔc Kuɔth. Dee kulɛ jakä tɛth. Ɛ wanɛ mɔ kɛn mi wanɛ ŋɔaani lat bä rɛy Kuɔth bä. Bi kɔn ɛ guic tëëk ti lät kɔn ɛ bi lɔc Kuɔth tɛth. Canɛ pɛn kä jɛ liakä mɔ. Banɛ ŋa̱c ɣöö ti diaal in ci Kuoth kɔn kueŋ thi̱n kɛ nyin Kuɔth kɛn diaal. Tëkdan ɛmɛn tin kɔ̱kiɛn. Ɣöö gɔaa ni jɛn ɣöö nɛ ni̱n ti̱ni canɛ rɔɔdan luaar Kuɔth, canɛ thi̱i̱k in ca lɛp wanɛ rɛydɛ. Kɛ ɣöö banɛ puɔ̱th in ca rialikä la tëk mi do̱raar banɛ cu jek rɛy ŋa? Rɛy Kua̱r ni Yecu. Ɛ thil diw. Aleluya. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Liak kɛ Kuoth kɛ ŋɔaani diaal tin ci kɔn kɛ liŋ. Ɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ kɛɛliw ni tukɛ mɛn tuɔ̱ŋnɛ jɛ, mɛn gua̱a̱c yi kɔn mɛn thi̱n. Mi ti guic kä guic yɛ kɛɛliw, di̱t yɛ nɛn ɛn ɣöö Kuoth tëëkɛ gua̱a̱c cɛ lɛp kɛ ɣöö dee raan bɛ rɛc kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th mi ci gua̱n jiäkni ɛ lɛp bä kɛ ɣöö dee raan wä rɛc kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ kɛn bap ni da̱ŋ rɛw ɛ ti̱ni, bap in di ben ɣä Kuoth kɛ jɛ, kɛnɛ bap in di wä gua̱n jiäkni kɛ jɛ. Ɛ wi̱i̱ ran kä kɔn i̱ diaal tin ŋot kɛ mi tëkni kɛ ta̱n i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö wi̱ni di̱t i̱ coth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ duɔ̱ɔ̱p in la duɔ̱ɔ̱p Kuɔth ɛ jɛn rɔ̱ŋ kɛ ɣöö di̱t i̱ guɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn ti nyin ŋuan lɔ̱ŋ ci kɔn kɛ liŋ rɛy ni̱n ti̱ti̱ni ɛn ɣöö mi no̱o̱ŋ pɛn kɛɛliw ɛ liak. Dee raan liak lath kä mi ci ŋu. Kɛ thuɔ̱k piny ŋuani diaal lath kɛ rɔɔdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn mi bi lɛl kɛ biɛ luäŋ. Kuoth ci raan cak kä cɛ moc kɛ luäŋ. Cɛ moc kɛ energy kɛ ɣöö derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ lath, derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ car, derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ nööŋ mi ji̱ di̱t kɛ ɣöö derɛ ben nɛnɛ. Kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ni gua̱a̱th in cɛ ben wi̱i̱du ni ɣöö derɛ la luäŋdu kä ruaadu. Ni gua̱a̱th ɛmɔ bi pɛn ɛ cu ben. Kɛ ɣöö nɛ min gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä rɔɔdɛ kä dee raan la̱t rɛy tëëkädɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu control kɛ ci bi riŋ nhiam kä riŋ jɔk wi̱i̱ gekä kä wi̱i̱ pek in dɔ̱diɛn. Ci go̱o̱r ɣöö di yɛ proof kiɛ di yɛ rial kä ɛn ɣöö diri gɔaa di di nhiam Kuɔth. Mɛn dee kɔn la̱t kä ruaadɛ in go̱o̱rä bä thop la kɔm in gua̱a̱th tɔt ɛmɛ, min ca gɔ̱r kä bok mi ca cɔl i̱ Dhɛpɛnia. Kä Dhɛpɛnia cio̱k 1 bäth in 7diɛn, ci bäth in 7diɛn cɛ na jun ɛnɛ. Pälä rɔɔdu piny nhiam Kua̱r ni Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ci cieŋ Kuɔth Nhial thia̱k. Kɛ ɣöö ci cieŋ Kuɔth Nhial ci thia̱k, min go̱o̱r ɣöö dee raan la̱t kä di̱t go̱o̱r bi rɔɔdu päl piny. Bi cär Kuɔth bikɛ diɛl guic. Bi pɛl tiɛk kä min go̱o̱r ɣöö käm Kuoth ɛ naath kɛ ɣöö bɛ ji̱ kulɛ moc kɛ ŋäc in di̱t ŋäcni ka̱n tëëkɛ ɛn ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r di̱t kɛn diaal ɣöö bikɛ ben kɛ kɔr kä mi ci rɔɔdu päl piny ci mual. Ci rɔɔdu ka̱m Kuoth kɛ ciöt Yecu Kuäär ni. Amen. Ya, min go̱o̱rä dee mat thi̱n, mi riet i̱ ca lar kä Ruac Pɛli cio̱k 3 wala bäth in 5diɛn kɛnɛ 6. Go̱o̱rä dee kuɛn. Kä ŋäth ni Kuoth Nhial kɛ lɔcdu kɛɛliw. Kä cu ŋäth ni ca̱r wecdu kärɔa. Kä ŋäcni jɛ ni ciaŋ rɛy jalu. Bɛ dupku jakä cuŋ. Riet ɛmɛ, riet mi bumbum kɛ riet mi gɔaa kɛ kui̱dan kɛ jɛn kath in juak den ɛmɛ kɛ ɣöö kɔn ɣöö ba lesson ba good. A thuɔ̱k pa̱ny mɛ no̱o̱ŋ naath ciaŋ mi tekɛ riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ciaŋ dääkä ciaŋ liakä ŋu tin diaal tɔ la succeed tin ci Kuoth kɛ ka̱m mi. Ɛnɔ bikɛ wä nyɔk ɛ ri̱i̱r rɔ bi Kuoth bi wä nyɔk ɛ ka̱m raar thi̱n. Kɛ ɣöö mi ci succeed kɛ ŋɔaani ni ciaŋ bi liak mi dɔ̱diɛn bi ben kɛ ɣöö ca ri̱i̱r ɣöö ci nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ bäk jɔk. Ɛnɔnɔ ci path kɛn ɛmɛ cäŋ ni class mi la number one jeki. Tha̱a̱ŋ gua̱th ni la nɛy kɔ̱kiɛn bä bi guic ɣöö cɛ rɛ mi ŋiɛth in tekɛ ji̱ thilɛ jɛ kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ cäŋ ni jɛn bä ɛn duɔ̱ɔ̱k kɛɛliw mi ci ti nhiam cäŋ ni David tëëkɛ ɣɔn mi ci jek mi ci jɔɔc in ɣöö tëë dee thɔŋ mi. Ca däman in nhiam ca nööŋ ɣöö dɔ̱ŋ jɛ ram in go̱o̱r Kuoth ɛ ci Samuel ɛ lar ci jɛn ca ram in dɔ̱diɛn nööŋ. Ɛn jɛ ram in go̱o̱r Kuoth ɛ cɛ wee ci jɛn ca ram in dɔ̱diɛn nööŋ kɛn gat bär kɛ kä dhok kä gɔwkɛ. Ca ram in dɔ̱diɛn nööŋ ci Samuel ɛ lar ci jɛn. So ŋäc yɛn ɛ mëë ci David wä ben ɛ lath kɛ kɔrɛ ca ben jiök i̱ to ɛ Kuoth ɛ jɛ ram in go̱o̱rkɛ. Ca riet mi dɔ̱diɛn ku lɔ la nɛy ti la ŋuan ɛ gɔ̱rɛ wa ci man ɛ wä jiök i̱ dämuɔ̱ɔ̱rä diaal. Cakɛ jek ɣöö cikɛ rɔ̱ŋ ji̱n in ca wä jek ɣöö rɔ̱ŋ ji̱n gatdɛ ji̱n nam in tekɛ cäŋ ti wi̱c. Ɛnɔ ci David la ra liakɛ jɛ mi ciënɔ mɛni mëë cu mi pɛn kɛ kɔrɛ cu kul bɛ ŋa̱c i̱ gulɛ thil mi te jɛ. Ɛ Kuoth kärɔadɛ ɛ jɛn tedɛ mɔ ɛ jɛn te rɛydɛ mɔ mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö dee kɔn Kuoth dee kɔn ŋɛth ci kɔn dee wä kɛ ca̱r wec mi kɔn ni Babilɔn mi no̱o̱ŋ riɛk in di̱i̱t in ɣöö bɛ pɛn ɛ ɣöö cikɛ mɛŋ ni ɣöö ɛn gɔɔy ca kulɛ ka̱m kɛ Kuoth riaŋ ca kulɛ ka̱m kɛ Kuoth kuak diaal ca ka̱m kɛ Kuoth ci kɛn kɛ wä nyɔk la puɔ̱nynikiɛn. Car kɛn ɛ luaŋdiɛn. Ɛnɔnɔ kɛ Kuoth kut te diaal lɔ lat. Tiɛkdan kɛ li̱w ɛ duŋ Kuɔth. So canɛ Kuoth canɛ ŋäth cɛr kɔn diaal canɛ kɛ lath kä Kuoth. Ko jɛn bi kɔn kulɛ bo̱th dup kɔn diaal bɛ kɛ cu lɛli bɛ kɛ cu lɛp bɛ kɔn cu bo̱th. Bɛ kɔn puth. Amen. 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 Mi dee mathin ci kä title ca wee ŋa̱r na wä Kuoth. Ŋa̱r ciɛ mi ŋa̱r kɛ mac. Ɛn liak ciɛ mi dee raan duɔr kam nhial kɛ jɛ kɛ Kuoth jɛn cam na. Ɛ tɛm mi dee kɔn rɔ̱dan niɛk kɛ jɛ. Ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan niɛk kɔn nɛy ni tekɛ muc. Bi raan jek ɛ tɛ te muc ti gɔw. Cäŋ ci Kuoth cam ni ji̱ ɣöö ŋäc ji̱ riet kä ŋäc ji̱ ŋɔak. Kä ti tetdɛ kɛ yio̱w kä ti kɛ gaat kä ti kɛ ɣɔ̱k ti nyɔk ŋuan. Ce̱tkɛ tëë wut mi ca kɔn lat kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ŋäcdan wa tëëkɛ beny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tëë ɣɔ̱k ti nyɔk ŋuan. Lakin cɛ wul Kuoth kulɛ jiök Kuoth gua̱di̱n a lɔkä. Ɛnɛ ɛ cɛ cith kɛ pinydä ɛ cith kɛ thokdä. Lun duŋ nɔmɔ kä mi cɛ wä lat ni yɛ kɛ thokdɛ dee nöŋ riɛk mi jiääk. Ɛn nɔmɔ jɛn ku la ka̱ŋ kä kɔn ni la nuɔ̱ɔ̱rä gua nɔ ji̱n. Gua nɔ di naŋ ji̱ duɔl wal kɛn ɣöö mi ci duɔl ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ba ɣöö kɔn wä dee kɔn rɔ̱dan niɛk special wä ci di̱t niɛk kɛn nɛy te niɛk kɛn nɛy la ji̱ Kuɔth bä. Min go̱o̱r rɔ bi duŋ ni kɛc lo̱o̱ cɛ niɛk ŋäc duŋ Kuɔth bä. Mi ci duɔl ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ bi nɛy diaal ku la jiäk ɣöö ciɛ kui̱ni yɛn ci mëë Peter ɛ lat. Mëë yɛ Yecu nɛn jäl wi̱i̱ pi̱i̱ni. Ca jiök i̱ kuääri cɛn dee ben ca jiök i̱ ben. Yɛn jal wi̱i̱ pi̱i̱ni nɛ. Mëë cɛ liɛc inɛ cuɛ gan mani cuɛ kɛ nɛn di. I̱ ciɛ mi ciɛ jɛ Kuoth ɛ kam nhial kɛ jɛ ram ci jal wi̱i̱ pi̱i̱ni thil ram mi kɛn dɔ̱diɛn kɛn jal wi̱i̱ pi̱i̱ni. A wani min cɛ liɛc inɛ wä pak min di̱i̱k ŋuni kɛ cɛ waŋni cɛ rɔ woc kä Yecu Kritho. A wa cu duŋda di̱i̱k. Ɛn wi̱i̱ nɔmɔ cuɛ kulɛ wä wak. Ɛ jɛn cu Yecu Kritho kulɛ wä kɛp kɛ jɛ mɔ. A thuɔ̱k duŋ kɛn wak. Dee kɔn thil mi cɔal i̱ Peter walɛ. Ɛ ɣöö ram mi ci rɔ ŋa̱c ɣöö ɛn ɛ ram mi kɔc kɔc. Liak la bëë kɛ gua̱a̱r mi Kuoth i̱ kam nhial. Kɔn diaal Kuoth kɔn i̱ kam nhial ɛ tɛmɛ. Dɔ̱ŋ di i̱ moc kɛ la̱t, dɔ̱ŋ di tekɛ yio̱w, dɔ̱ŋ di tekɛ gaat, di tekɛ ti nyuŋ ŋuan. Ti ci tɔ̱tɔ̱ ji̱ kɔn rɔ raan dee mi liak ɛ jɛ. Mi tiɛm mi Kuoth i̱ puɔth kä kɔn. Dee kɔn liak ni Kuoth kɛ jɛ ɣöö dee kɔn ŋa̱c nyuth Kuoth. Ɛ cäŋ ni Solomon la lar kɛ tëë luaak Solomon. Kä ciɛ luaak Solomon. Ɛ luaak Kuɔth. Ɛ jiɛn yɛ go̱o̱l ɛ pɛn kɛ jɛ. Ti ciet tɔ̱tɔ̱ni go̱o̱r kɛ kɔn nɛy ti ji̱ Kuoth kɛ muc ɛ muc cä ŋäc ni duɔ̱ɔ̱r bä duel gɔ̱rä ci min ca lar mindan. Cä ŋäc ni ruac Kuɔth bä. Cäŋ ca puɔ̱th ni ji̱ bä kɛ mi gɔaa mi dɔ̱diɛn mi ci ti kä nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ni bä. Kɔn banɛ rɔ̱dan niɛk kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ wäth mi ci Kuoth kap nhial. Kɛ gua̱n tɛ̈r raan la thi̱i̱k kɛ kɔn kɛ ɣöö dee kɔn lɛli dee kɔn jak ɣöö ci kɔn ro̱th nhial yɛ kuël jiɛn thi̱n cɛ dee go̱r ɣöö dee kɔn thi̱n nɔmɔ jɛn go̱r ɣöö cuɔm kɔn kɛ ciöt Yecu Kuäär rɛy. Amen. Amen. Gɔaa ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔmɛ ni diaal in ca thöp nɛmɛ ɛ jɛn guut ŋi̱i̱cädan. Tɔ̱tɔ̱ ce̱tkɛ min jɔak in dee kular ɛ ɣöö rɛy cuŋ ti kuɛn kɔn kɛ walɛ. Ɛ ca cuɔ 13, cuɔ 14, cuɔ 24, ɛ wän kä cuɔ 27. Min go̱o̱r kɔn lat kɔn ɔ thi̱n kɛɛliw jɛn ci kɔn liŋ ɣöö Kuoth ni kä cuɔ 13 ɛn cuɔ 14. Cɛ döör ti gööl cɛ kɛ luk. Ɛmɛn nɛ Kuoth kä cuɔ 24. Ca ben gɔ̱r ɔ cɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw lotdɛ ɔ cɛ luk. Kä cuɔ 25 ɛ wän kä cuɔ 27. Tëëkɛ diit ya kɛn. Min go̱o̱r kɔn iliŋ kɔn ɔ gua̱a̱mɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi ci liak mi cɛ ben. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn kul tit kä ciök ɛn ca lar ɛ ɣöö mi ŋa̱rɛ kɛ Kuoth. Ci rɛ kɛ ram mi lät ni duɔ̱ɔ̱r. Mi lätdi mi cia lätdu kul ɛ go̱o̱r lɛɛl rɔɔdu ciɛ jɛn ji̱n. Liak mi cɛ ben lat kɔn ɣöö cär kɔn kɛ Kuoth. Di̱t ni kɔn, te kɔn kɛ buɔ̱m, te kɔn kɛ pɛl, te kɔn kɛ ti diaal. Duundɛ ɣöö mi ci luk mi cɛ ben ci kɔn bi guic ji̱ ɛ lo̱k Kuɔth kɛ nɛy diaal. Tin ci mɔmɔ la̱t la ben consequence kä min jiääk in ci la̱t kɛ ɣöö mi ci mɛk ni ɣöö bi rɔ liak a Kuoth, ci rɔ da̱a̱k a Kuoth, ci rɔ da̱a̱k a buɔ̱mdɛ, ci rɔ da̱a̱k a ga̱ŋdɛ, ci rɔ da̱a̱k a ŋuani diaal. So bi riɛk mi di̱t lutdɛ bi jek kä kɔn i̱ la ji̱ ŋäthä kɛ jɛn gua̱a̱th te kɔn thi̱n ɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn kɛ ŋa̱th. Ɛn ɣöö cäŋ bi kɔn cuuc rɛy ciɛŋä nɛɛni tin kap kɛ rɔ̱diɛn nhial tin gua̱c kɛ Kuoth tin cäŋ a kɔn ɛ jiäk ŋuɔ̱t ɛ bi ŋut tuɔɔk. Banɛ di̱i̱t mi di̱i̱t. Banɛ jɛ kɛt kɛ ŋuudɛ. Ɛ bi kɔn lar ɛ jɛn Kuotha mëë li̱i̱m nɛy ɛ jɛn ci ben. Bɛ nɛy kɛn kä bɛ lɔcda bɛ teti bɛ tɛth rɛy kɛn adɛ. Rin jɔŋ a go̱o̱r adɛ tiɛm kɔn rɛy ŋi̱i̱c nɛmɛ kɛɛliw. Min ca gɔ̱r kä Yirmaya cuɔ 49:3. Rin mi ci Kuoth lar ɣöö kä cu Kuoth Nhial wee ɛ ram mi pɛl pɛl ci rɔ liak a pɛlɛ. Kä ɛ ram mi bum ci rɔ liak kɛ buɔ̱mdɛ. Kä ɛ ram mi riɛŋ riɛŋ ci rɔ liak kɛ riaŋdɛ. Kä ram mi liak rɔ a rɔ liak kɛ nɛmɛ. A rɔ liak kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn ɛn Kuoth Nhial mi tekɛ nhök mi thil pek kɛ thuɔ̱k kɛnɛ cuŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ nhɔakɛ ruacni ɛn Kuoth Nhial. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱r kɔn dee kɔn liŋ kɛ gua̱th in jak lotdɛ ɣöö ci lesson kɔn tin dee kɔn kɛ ruac kui̱r yɛn wal lotdɛ ɣöö cikɛ thuɔ̱k. Cualɛ nɛy diaal tun ɣöö la ji̱ ŋäthkä tin bi video mɛ guic kiɛ tin bi ŋi̱i̱cä mɛ tin bi guic. Nɛmɛ mi yath kɛ piny mi ca tuɔk mi lat kɛ Eastern Upper Nile Field. Ci buɔ̱n Kuɔth in tekɛ muktaba mɛ mat ni ɣöö ba ruac Kuɔth dhil ŋi̱eec lotdɛ online kɛ video. Mi ji̱ ram kɛl mɛ nhɔk kuën ruacni Kuɔth kɛnɛ dieny nhɔk ni ɣöö bi ni ciöl ko bi rɔ dhil rial kä ko bi nɛmɛ bi ja jeki, banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Mi cäŋ ti cäŋ a guic ni yɛ kɛ video cuɔ̱ŋ bi kɔn dhil nyuak kɛɛl. Kɛ ŋi̱i̱c ɛn dɔ̱diɛn te nhiam ŋi̱i̱c ɛn bärɔwdiɛn lotdɛ ŋotdɛ bi wä kuɛn ni Icaya 36. Kɛnɛ 37 kɛ 38 kɛ 39. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ rɔ dhil rial kä ko bi ni jɔny kɛ gua̱a̱th te nhiam mi. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ko ci rɔ pal piny. Kä lɔcɛ tɛth bä kɛ yɛn panelist diaal tin ci rɔ̱diɛn pal piny kä ci lesson tin cikɛ present. Ɛn bi Kuäär bɛ yɛ poth. Amen. Kä bɛ yɛn diaal tin liŋ nɔmɔ bä lotdɛ bɛ yɛ poth. Ɛn bi Kuäär kɛɛl kɔn kɛ gɛ kɔn lotdɛ bi kɔn pal kɛ pal in jɔk. Kɛ mɛth dan ni ji̱ institute. Bä kɛ ji̱ thil luac Gua̱di̱n Kuoth mi nhial kɛnɛ piny cak. Riet tin cakɛ liŋ kä Baibol. Amäni kɛ nɛy ti bikɛ liŋ tɔ Gua̱di̱n bi gua̱th jek rɛy cärkiɛn. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p liakä ciɛ lo̱k ni tuk cɔw ɣɔaa cärkɛ kɛ ram mi ŋa̱t kɛ mac. Gua̱di̱n ni duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ Gua̱di̱n. Nɛy ŋäth ji̱ ɣöö ji̱n ram mi cak ŋuani diaal. Ci nɛy nööŋ rɛy buɔy kɛnɛ mɛ Gua̱di̱n a buɔydɛ nɛmɛ a cia la muth Gua̱di̱n rɛyda. A buɔydɛ a ku buɔy kɛ ɣöö ba liak ni mi ciaŋ wär kɛnɛ cäŋ däär mi ti mi gɔaa mi ca nɛn kä kɔ. A liak mi a wek kä ji̱ mɛn cäŋ kɛɛl. Kɛ ŋa̱th kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.